Oke guys, kali ini gue bakal mabar sama teman gue yaitu Azmi. Ajay. Kelagas ya. Ya. Oke, kita skip dulu ya sampai mulai. Oke guys, udah masuk guys. Turun di mana ya? Turun bir ya. Ya udah gas kan. Semoga ada berapa sih? Berapa orang nih? Ya kita tahu. Kira gue garenaan. Hati-hatian. Cari lutan yang bagus kan. Iya ya, lu juga. Apa ini? Kartu. Udah dapat apa nih? Nice, dapat apa? Cok. Anan. Ya. Langsung kalah, Cok. Sumpah gara-gara zona biru. Aran oh. Mau long gak? Gas lah. Ngereng mati mulu, nurun mulu. Males aja. Awalnya pengen GM2, Master 2, malah mau nurun lagi kan. Siap deh. Sabar boy, gua lagi ganti set dulu. GC. GC. Yaudah gak jadi. Dah yuk gas. Oke. Nan, pilih senjata M28 Ben. Bukan gue yang punya, Cok. Bukan gue yang senjata, itu musuh. Oh iya kah? Iya. Main flamethrower Yumi. Nah, ayo aja sih gua mah. Nih, itu tadi flamethrower nih, Bos. Lihat ya. Ya gua ya. Aimnya merah semua nih. Bot aja. Bot lu bot. Lu mati duluan. Bot. Gimana Pak Mi, gak usah gerak-gerak. Tahu. Coba flamethrower gak enak banget ya. Aimnya gak enak. Aslah karan bot, kayaknya gua lontarin satu kan. Lu juga. Nih gua ratain nih kalau gak percaya. Mau ya. Lo mah Lu yang bot. Lu kalah, gua cap. juga mau lah. Anjing amat. Flamethrower lah. Jangan pakai yang lain. Gak enak cok tower, gak nyampe jaraknya. Ya. Orang jago aja bisa ngerti apa aja nih. Lo kalah anjing. Lo kan gue menang. Gocap. Mana gocap? Enggak mau. Kalah. Curang. Lah. Cek. Biar lah ya. Sama MP double. Gue pengennya sih MP sebenarnya adalah terakhir. Wih gila, darah gue isi 3 Mi. Mati lo. Aduh cocok. Malah kalah gimana nih Mi? Kok lu bot? Orang gue ditekan juga. Mas musnya tekan. MP pepeng. Oh my god. Juga ya. Jalanan. Ntar. Han. Sedang mikir. Nah udah. Lu. Nice. Tutup Mi, begitu Mi. Mi bantuin Mi. Bentar jawab gua. Karat. Nice. Jet. Lu bukan yang milihan. Itu kan lihat ada namanya yang mil ya, Azmi. Jelas mah. GMP boleh GMP. Kiri ke flash dan gua ke belakang. Mati lo, nice. Lagi. Yes, ada headshot. Foto headshot.
Karat. Ya. Ya nyampah, Pak. Ih, apa sih nyampah matamu? Orang gua hit sendiri tuh. Ih, gua udah hit banyak. Alah, gue juga ngehit banyak lah. Orang tadi lo gak ngehit lagi pas dia kabur. Terserah lu aja lah. Gua mau ngikut aja. Han. Tar. Jalanan. Nunggu lu mati. Han. Nah, gitu dong. Keselah nih, gua bantai nih, Mi. Han. Merah, oke, satu, guys. Hoki. Satu hoki. Belum tahu. Lagi nih. Meledak, tutup deh. Milih. Bentar. Gue double bareta ya. Boleh. Mal bisa main bareta. Ayo nantangin Farhan. Lihat nih, gue kasih paham. Iya, si paling ngasih paham. Awas aja kalau mati pertama. Lihat aim gue, bro. Lawak man. Putar bareta. Satu. Ya lah. Bot, Farhan bot. Sengaja. Mendingan Sabar. gua. Mi, jangan di situ, Mi. Mi. Cok, guanya golnya sisa 1. Gak jelas. Kenapa lu buat kita di situ? Gak sengaja gua. Serius Mi menangin Mi. Iya. Jadi tadi tuh kita ngepur aja guys, biar mereka menang dulu. Kasihan. Tuh menang. Mi bisa lah Mi. Gua gak terlalu bisa double baretan. Terus kenapa lu pilih? Kan gak ada AWE man. Oh iya bener. Ya setidaknya berusaha lah. Mi belakang Mi, gol Mi. Bacot. Mi. Ayolah. Apaan sih gak bener. Ih, lu ngeyel dibilang ada gol. Kan tembusan 28B. Kan bisa double global, Mi. Gol gua sisa 1. Oh. Kan pakai FF kenaikan. Ya, Wan. Nah, udah. Gue UMP please. Ya elah. Udah hilang shopnya. Cok. Maju nih. Bonus satuan. Ya. Gue pakai web knife only nih. Tapi nggak tahu juga sih. Nah, mati satu. Cok, aimnya miss, Cok. Udah guys ya. Jalan. Gampang, gue pakai An, jangan pakai FF knife An. Tenang. Sana aimnya An. Jangan pakai. Ejer. Keren banget, coy. Gila guys, gara-gara tadi ngereng zona biru baru turun langsung mati. Jadi lawan wolf. Lu sih. Bye.